Herkese merhabalar. Bugün sizlere altın sarısı rengiyle tam kıvamında bir lokanta usulü mercimek çorbası tarifi hazırladım. Yıllardır yaptığım, herkesin de severek içtiği bu güzel çorbamın hemen yapım aşamasına başlıyorum. İyi seyirler dilerim. Çorbamız için 1 su bardağı kırmızı mercimek kullanacağız. Öncesinde mercimeklerimizi güzelce bir ayıklayalım. Sonrasında üzerine su koyarak ve ellerimizle böyle ovuşturarak güzelce mercimeklerimizi yıkayıp böyle beyaz suyunu akıtalım. Mercimekleri ovuşturarak bu şekilde yıkadığınızda pişme esnasında köpüklenme de meydana gelmeyecektir. Bu işlemi dilerseniz direkt musluğun altında da bol suyla yıkayarak da yapabilirsiniz. Mercimeklerimizin suyu berrak bir kıvam alıncaya kadar elimizle ovuşturarak birkaç sefer yıkayalım ve yıkadıktan sonra suyunu süzdürerek mercimeklerimizi bir süzgeç içerisine alalım. Güzelce yıkayıp suyunu süzdürmüş olduğumuz mercimekleri şimdi kenarda bekletelim ve fazla suyundan arındıralım. Çorbamızın yapımı için ocağımızın büyük gözüne orta boy tenceremizi alalım ve içerisine sıvı yağ dökelim. Sıvı yağı döktükten sonra kenarda süzdürmüş olduğumuz kırmızı mercimekleri içerisine aktaralım. Tencere içerisine aktarmış olduğumuz mercimekleri sürekli karıştırarak böyle sarartana kadar kavuracağız. Tenceremizin başından ayrılmadan ve sürekli karıştırarak videoda gördüğünüz şekilde sarı bir renk alıncaya kadar mercimeklerimizi güzelce kavuralım. Kavurma işlemi bittikten sonra da içerisine şimdi bir tane orta boy yemeklik doğranmış kuru soğanı ilave ediyorum. Soğanlarla birlikte de mercimekleri kavurmaya devam ediyorum. İçerisine eklemiş olduğum soğanlar diriliğini kaybedinceye kadar yine tekrar karıştırarak kavurma işlemini gerçekleştirdim. Soğanlar diriliğini kaybettikten sonra şöyle bir dolu tepeleme yemek kaşığı un ilave ediyorum. Unla birlikte de tekrar 1 dakika boyunca un kokusu çıkana kadar kavurmaya devam ediyorum. Bugün sizinle paylaşmış olduğum bu mercimek çorbası 40 sene boyunca aşçılık yapmış babama ait. Ondan öğrenmiş olduğum lokanta usulü bu mercimek çorbasının içerisine kesinlikle havuç ya da patates girmiyor. Orijinal birebir tarifini bugün sizlerle paylaştım. Bu aşamada içerisine güzelce kavrulduktan sonra 2 litre de su ilave ettim. Suyu ekledikten sonra güzelce bir karıştıralım ve bu aşamada içerisine tuzunu ekleyelim. Ben damak tadıma göre 1,5 tatlı kaşığı tuz ilave ettim ve tuzu ekledikten sonra da çorbamıza o güzel rengini verecek olan 1 çay kaşığı kadar da zerdeçalı ekleyelim. Yalnız zerdeçalı 1 çay kaşığından fazla eklemeyin. Aksi halde tadını da değiştirecektir. Şöyle bu aşamada artık tahta kaşık da kullanmayın. Çünkü eklemiş olduğunuz zerdeçal tahta kaşığınızın da rengini değiştirebilir. Kapağı aralık olacak şekilde çorbamı bu şekilde kaynamaya bırakıyorum. Ve çorbam kaynamaya başladıktan sonra artık ocağımın altını kısıyorum ve kısık ayarda mercimek çorbamı kaynatmaya devam ediyorum. Bu arada çorbanız kaynarken kapağı tam olarak kapatmayın ki kaynama aşamasında çorbanız taşmasın ve ara ara karıştırarak da dibinin tutup tutmadığını da kontrol edin. Şöyle ben kapağı açarak ara ara karıştırdım ve bu aşamada içerisine 1 çay kaşığı kadar da kimyon ekledim. Eklediğimiz bu kimyon sayesinde de hazmı daha kolay ve güzel bir mercimek çorbamız olacaktır. Şimdi güzelce karıştırıyorum ve kaynatmaya devam ediyorum. Ve kaynadıkça suyu biraz eksildiği için bu aşamada 1 bardak daha sıcak su ilavesi yaptım. Çorba yapımında kullandığınız mercimeğin marka ve kalitesine göre çorbanın yoğunluğu ve koyuluğu da değişiklik gösterebiliyor. Sizler de lütfen böyle kontrollü bir şekilde suyunuzu ekleyin. Evet, lokanta usulü mercimek çorbamı ben toplamda 20 dakika boyunca kaynattım. İçindeki mercimekler böyle iyice özleştikten sonra bu aşamada bir blender kullanarak çorbamı pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar blenderdan geçiriyorum.
Çorbanızı blenderdan geçirirken blenderı kesinlikle dibine yakın tutmayın ki tencerenize de zarar vermesin. Şöyle blenderdan geçirmiş olduğum çorbamı 2-3 dakika boyunca daha kaynattım. Ve size çorbamın son kıvamını da şöyle göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi altın sarısı rengiyle tam kıvamında çok da güzel bir çorba tarifi oldu. Şimdi piştikten sonra kenara alıyorum ve bir kase içerisine alarak da size yakından kıvamını tekrar göstermek istiyorum. Bugün sizlere davet sofralarının en sevilen çorbalarından biri olan mercimek çorbasını aşçı babamın tarifiyle sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım bu tarif sizlerin de hoşunuza gitmiştir. Servis aşamasında dilerseniz üzerine tereyağı da biraz toz biber yakarak üzerine gezdirebilirsiniz. Evet, mercimek çorbamız tam kıvamında ve çok da lezzetli oldu. Bu güzel tarifi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Tarifimi beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka güzel tariflerde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.